Ҳтәылаҿы инхоит 20 нызқьҩык инареиҳаны Урыстәылатәи атәанчахәы зауа атәанчаҩцәа. Дара ҳазҭалаз ашықәс инаркны атәанчахәы роурц азы Урыстәыла ицаны абанкқәа рҿы ахсаалагақәа ҟарҵар акәын, уи маншәаламызт. Убас Аԥсны Ахада Бадра Гәынбеи Владимир Путини реиԥылараҿы иалацәажәан атәанчаҩцәа ахсаалагақәа рзыҟаҵара армариаразы иазалхтәу амҩа. Аамҭа кьаҿк иалагӡан Урыстәыла Ахада Владимир Путин иҟаиҵаз адҵа инақәыршәаны азҵаара аӡбаразы аусурақәа хацыркын. Убас иалыршахеит ПСБ ахаҭарнакцәа Аԥсны иааны аус руыртә, атәанчаҩцәагьы ахсаалагақәа рыҭара. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба даҭаан ибеит аусура шеиҿкаау, иара изеиҭаҳәан иахьатәи аамҭазы имҩаԥго аусурақәа ртәы. Бадра Гәынба атәанчаҩцәа дрыҿцәажәеит, ргәаанагара еиликааит, ирҳәеит русура акырӡа ишдырманшәалаз атәы. Ҳаус арманшәалоит, ҳауаажәлар рзы ауадаҩ иаланаҵаҵо мацараарақәа, проблемақәа ҟамларазы. Иҳәатәуп, атәанчаҩцәа ртәанчахәы ПСБ акартахь аиагаразы Урыстәыла асоциалтә фонд ахь арзаҳал алаҵара шаҭахым, уи абанк ахала ишыҟанаҵо. Аԥсны иҭыжьуп ПСБ адебеттә карта, Урыстәыла ироуа акартақәа ишреиԥшу. Уи ахархәараҿы ирнаҭо алшарақәа рацәоуп. Аԥсни Урыстәылеи рҟны иҟоу абанкоматқәа зегьы рҿы акарта аҟынтәи аԥара аҭыгара рылшоит. ПСБ аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Михаил Дорофеев иҳәоит, арҭ ахсаалагақәа аҿҳәара шрымам. Банк сам пришёл сюда. Значит, мы уже организовали во взаимодействии с правительством, с Центральным банком, организовали работу по выдаче этих карточек прямо на месте. Хотел бы добавить, что была вот отдельная просьба Бадра Зурабовича так организовать работу, чтобы эти карточки не были ограничены во времени. Поэтому у нас приняты все решения тоже в банке внутри, и мы выдаём эти карточки бессрочные. Урыстәыла азакәан ԥсахуп. Убри азакәан инақәыршәаны, иара Урыстәыла абанкқәа, нас, акартақәа рыла ироурц ус азакәан иаҳәоит. Сара Урыстәыла аҳәынҭқарра ахада ихь аҳәара ҟасҵеит, абри аус армариазы Аԥсны аҩныҵҟа ироурыз ари аҩыза алшара ахаҵгылара азиуеит, ҭабуп ҳәа иасҳәар сҭахуп, ижәдыруан Аԥсны иалҵыз ҳара ҳколлега Сергеи Кириенко ихаҵгылара ари аус аҟны, убри инамаданы, ас еиԥш иҟоу аус ҳара ҳҳәынҭқарра ҳтәылауаа рҭагылазаашьа хәыҷык еиӷьнатәуп ҳәа сгәы иаанагоит. Атәыла ахада Бадра Гәынба иазгәеиҭеит, аҿҳәара змам арҭ ахсаалагақәа атәанчаҩцәа зегьы иҟарҵар рус шарманшәалоз, даҽазнык уи азҵаара ишазыхнымҳәуаз. Которые уже, значит, своими силами съездили в Сочи, получили карты пенсионные. Им всё-таки было бы выгоднее получить бессрочную карту, чем ездить потом по окончанию срока этой карты и получать заново. Учитывая, что эта возможность сегодня предоставляется здесь, на территории Абхазии, я считаю, что этим надо воспользоваться. И, значит, эта карта могла бы уже создать наиболее благоприятные условия и на перспективу тоже. Атәанчаҩцәа ргәы иҵхо зҵаарахеит, уажәаԥхьа Урыстәыла ицаны, егьырҭ абанкқәа рыхсаалагақәа ҟазҵаз аԥсахра рықәшәо-ирықәымшәо азҵаара. Уи аҭак ҟаҵо иазгәарҭеит, урҭ ахсаалагақәа рахь аԥара шҭалало, аха ԥыҭраамҭак ашьҭахь иԥсахтәхар шалшо. В обязательном порядке нет, но со временем, значит, в течение этого года надо будет это там в таком, в бесшовном режиме поменять. Спешить не надо никуда, не нужно никаких очередей создавать. Если надо, банк сам придёт на это. Со временем, да, это будет такая ситуация. Но это не значит, что завтра уже всё закончилось, пенсии не платят. Со временем, да. И это будет очень удобно. Иҳәатәуп иара убасгьы ахсаалагақәа рыҟаҵаразы зшьамхы инанамго атәанчаҩцәа рахь ПСБ ахаҭарнакцәа дара рыҩныҟақәа рахь ишнеиуа. Атәанчаҩцәа ракәзар, ирҳәон рус шдырманшәалаз, аҳәаа ахысра зегьы ишрылымшоз. Иманшәалоуп даара, нахьхьи Адлер аграница аҟны ҳцаны, амашьынақәа ҳарҭатәаны, убраҵәҟьа адокументқәа ҳарҵо, егьиуа џьыка иманшәаламызт, конечно. Ари даара ибзианы иманшәаланы еиҿыркааит, ауаа ишрызхәыцуа убартә еиԥш. Уи иашоуп, ара иҟауҵозар Аԥсны еиӷьу акрабаҟа, аха са сцаны Адлер аҵыны иаазгеит. Сахьааиз ари аҩыза ахҭыс аҟоуп, арагьы ҟарҵоит рҳәеит. Зегьы зцом рыцҳа, зегьы еиԥшума, аӡәы дычмазаҩуп, аӡәы дзахыҵуам, аӡәы ҽакала дауп аԥсҭазаара аҟны, зегьы нас еиԥшума? Са нас макьана сыӷәӷәоуп, шьапы сагартә саан, сааит иааҵаны. ПСБ ахсаалага аиура алыршахоит араионқәа зегьы рҿы. Уи азы аҭыԥантәи абанкқәа рыҟәшақәа шәрыдҵаалара ауп. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.